Pinita nili nali tumafan wareng war sai puthak sila bangso video long nang than pachini ponik po lapen kopia wareng war sai ma kon an se vacancies toma lapen kachar liang deng kon an se nai ma lai hui nali tum details bang kai kia son la bangso video long si thek pon long ikpo tangte aprang si kardom kadu kave karbitich 2.0 youtube channel long kelang ara duana fans tame lapen nali tum jong si labang so youtube channel long non sinang ka homri milang pul deke chinghon pen subscribe pu to gar jan dui halabang so adim nali tum ber ponik denon lapen adung hesta me belar jan thekloi puthon nali tum labang so belar janong ta berek denon lalo pul de munon pinilia jara so le labang so youtube channel long upload tame nali tum mobile long an nang le da prayam fan tangte badar depin pen labang so wareng war saya puthakle non thiek pen chethan ponanang lapen lang ponanang Atal Amrit Abhiyan Assam Recruitment 2023 aputha sila bangso video lang nathan pachini ponik po lapen gadu kawista me video ki chingpen ki juran kilang ya fansi nilin pen chining riglo lapen organization amen bang dak Atal Amrit Abhiyan Assam lo lapen organization type bangke government of Assam lo lapen job type bangke dak Assam government job lap putha job location bangke Assam lapen apply mode bangke online lo lapen official website nali tum humri dam iki purte Atal Amrit Abhiyan.assam.gov.in labang so website along nali tum dam igon lapen non Atal Amrit Abhiyan Assam vacancy details lang ponlonang aprang si number 1 along bangke operation executive upon number of post pa in sido lapen salary nali tum 40,000 per month long pon ikpo lapen that nali tum required eligibility bang full time MBA from recognized institute lapen university along ki untang abang pinang po lapen experience maximum 5 year in the related sector 5 years and dak experience donang po lapen number 2 along bangke claims executive apu sa dak 5 ando monthly salary 40,000 per month nang litum long pon ikpol lapen required eligibility bang dak postgraduate in commerce with 50% marks and kinang sotlo lapen experience bangke maximum 3 years experience donang po lapen number 3 along bangke medical officer apan dak post bang hinido lapen monthly salary 50,000 analitum long pon ikpo lapen required eligibility bang MBBS mate BDS mate BAMS ki untang abang pinang po lapen experience 5 to 7 years experience bang do nang po lapen number 4 along bang HR executive lapen number of post bang dak 1 do lapen salary bang ke product 40,000 per month nang litum long pon ikpo lapen eligibility record eligibility bang full time 2 years MBA with HR specialization ki untang nang po lapen experience 3-5 years relative experience in the HR field PSU Government Society Lending Corporate lapen number 5 along operation manager apandang number of post bang 1 do salary 60,000 lapen record bang dak NMBA recognized institute lapen university lapen experience bang dak maximum 10 years experience nang po number 6 long finance manager apandak post bang sido lapen 60,000 monthly nalitum long pon ekpo required eligibility bang MBA ki untang nang po lapen experience bang dak pinaan dak tok pondo nalitum lang pon ingon lapen number 7 long IT specialist apandak post bang sido monthly nalitum 50,000 long pon ekpo required eligibility bang MSc diakte MCL lapen BE BTS ki untang abang pu abang pinang po lapen experience apan pinaan ding nalitum lang pon ingon la sining ki hang ke apply dunia candidate tum do pul nalitum Atal Amrit Abhiyan.assam.gov.in a website along homri dam ingo lapen first of all read to the full article nalitum labang so article long wang det penalitum details lang ikpaprangon lapen lenalitum apply dun ingon lapen labang so video description along stami link bang process bang dang ing civil nalitum aprang si registration nang po lapen de login nang po lapen kinang so sort nalitum fill up dun ing nang po lapen documents upload nang po la submit nang po la anchor lo lapen documents copy pc naing ma po nalitum SSLC admit lapen Aadhaar issue nang po lapen all educational certificate marksheet pass certificate nang po caste certificate nang po lapen objection certificate do nang po lapen the proof of address lapen recent passport photo size nang po lapen experience certificate nalitum do ing nang po lapen a date bang dag lason lo 6 April pen sitak cheng pon lapen last date bang 12 April 2023 labang so aprang nalitum jog don igon
la pen labang so article long wang la pulte important links na litum dak pen long pon ikpo kadu kawe dak advertisement alo la pen kai apply links tamin na litum dak pen long pon ikpo dalo pini nili labang so puthak pathiak pen na litum hanang than pachini pon iklo la sening khang abang phu abang pitum do pulote na litum labang so article long batang siwang pen stame details lang paprang pen le na litum jogdon igon Asipinia video long bala ansing ton jog judiat pola pen puthot pinap ka prek a video long chitong tunang tangai dumi thak me ka duka vi Carbitich 2.0 YouTube channel along kilang rado anfans tamin nilihin pen kardom.